God bless you all, my people. Robbie Finn. Oya. Oh. Arevai. Afona uwe na gbo. Ame wana fona gena gena ye. Uto dede uku dede. Arevai. Arevai. Ihe sati tevi ni mi agbon mi e o. Ikpiya ya ga tevi ni mi agbon mi e. Ihe sati tevi ni agbon mi e o gele. Ikpiya ya ga tevi ni agbon mi e. Ikpiya sati tevi ni agbon mi e o gele. Ikpiya ya ga tevi ni agbon mi e baba se mo ke. O papa mu ye wo ma tso ye baba o. Otu ni ye wo papa ro papa se wa. Ale mi no ba ogoja no, ogoja no. Ale mi no ba ogoja no. Meno ye no bia ye ye no go ga do meno so mo. Ale mi no ba ogoja no. Ikpiya sara mo, na mi meni wina. Amare pasio. Kamore ba wa ni pe ma o ise. Gele gele no ga ma ta no. Oh! Kina do se o, kina do se o, kina do se o, gerege. Kina do se o, kina do se o, kina do se o, gerege. Ẹ má tà nà. Na gbogbo agbe o, na roki ado, kina do se o, gerege. Kina do se o, gerege. Agbe ma no yo pe mu ja wale je o, kina do se o, gere. Kina do se o, gerege. Igi gboru gboru, igi siwa siwa o. Agala gbe agala le me. Agala gbe agala le me. O ni mo me o, wa we se. O ba ma ba mo le re sati. O ba ga mo dia no ma ne ga de ba kona ke. O ba ma Touch and carry. God bless you all. I am going to YouTube. I'm not going to do my live video yet today. If you want to enjoy me, come to Salt and Water Ministry. So I will be online 5 minutes time. I will be there. Oh, I just want to enjoy this music here because I cannot play it on YouTube. Oh, like and share the video. Oh. Imani dey back comment, eh? Adjustment. Adjustment. Arebai. Enjoy with me. Celebrate me. My sister don born. Jenny baby from London. Congratulations again. I'm happy for you. Ẹ̀wọ́rẹ́ mẹ́gẹ́ gbígbé mẹ́ o ìṣẹ́. Oh. Gele gele náà ó rẹ̀ máa tà náà. Amanyawa Yawese. Congratulations. Oh. Sokpan kpagina, ẹmọre mẹgẹ gigbe mẹ oyisẹ. Na bye bye. Love everybody. Let's go to Salt and Water Ministry on YouTube. Una will see me here tomorrow, okay? This evening, na YouTube level. No time to check time. We are blessed. Sister Jennifer, congratulations. Oh. Sister Jenny, owa ga muda na ma wa de wa gbona de. Owa ma ri gbo wa go eri seti o, Sister Jenny fa me o. Ẹ̀yin lọ́la ọ̀sùn mẹ́ o, ẹ̀yin o. I'm going to YouTube. 3 minutes time. Ẹ̀yin lọ́la ọ̀sùn mẹ́ o, ẹ̀yin o. Ẹ̀yin lọ́la ọ̀sùn mẹ́ o, ẹ̀yin o. Oh. Congratulations! Oh. Congratulations, Sister Jennifer. All right. Oh! Aria Moria! Oh! Bye bye. Zanu dazila o, usena sene, wegege so bi me wo, useri suwa mo ye me wo, useri so bi we. Oh, useri suwa mo, Jenny, useri suwa mo, useri so bi me. Bye bye, love you all. Useno sene, wegege so bi me wo, useri suwa mo ye me wo, useri so bi me, useri suwa mo, useri so bi me. Bye bye. God bless you. God bless you, everyone. See me on my YouTube, Salt and Water Ministry. Let's go there. One love, my people. Like and follow this page. Share the video. If you want to see more happiness, more giveaway, for those wey giveaway never reach their hand, just wait. God time is the best. Okay? This page belongs to happiness, giveaway, making fun, you know. We are here to celebrate our life, not when we die. I love you all. Take good care of yourself. Mind your business. Concentrate on your journey. God will help you there. God will take over your life. God will take over your journey. No man or woman that can stop your destiny. Believe it or not, shall be well with you. One love, my people. This is Mommy Yore, one of Paris, AKA Ukinebo. God bless you.